Buzești, Euitane dirluen ar tirzier, Ivez den Iwan ar mare, matin ta leie. Ne alven chet d'ur gwilioù kennebeut ur pardon. Un trist oa o mouezhioù d'un tamm gwall oant o son. Eus un touri un dremel bet bro Gastelli. Hini war un awel, komplemus un toxi. Lavar dezhi mi beajo pelec'h e krog un tamm. Mar din dit da sikour un dud lakaet hir boan. Siwazh e eller lavaret e krog d'un tamm gwall. Un tamm ne vo ket lâret gant o sternad oral. Emañ e tamm va brezel oridek a bep tu. War-lerc'h flamm vivel ne chom nemet ludu. Les hommes rejetaient la filzière, ur war el diechu. Evit monet da Gemper, da wiskañ bragoù ruz. Gorteit am eus pell ken molenn un notenn-mañ. Dougen a ran krog ine. Marse ma oar re abred o embann. Marse ivez traoù na zeulien ket lâret. Demañ sortet beurzel d'am barnein. Ne vern penaos. Ne faote ket ma vo gortoù ul lennour ha gavet traoù souezhus ine. Skrivet am eus sin D ha D. Lec'h ma vezen. Em kin soñj din nemet diskarg ma c'halon. Ha gouarn d'am bugale ur merk hag ur vuhez truek hon eus bevet e-pad keit amzer. Lâret a rin didro-kaer. Ur pec'h am eus gwelet, ur pec'h am eus klevet, ur pec'h am eus soñjet. Loeiz Herrieu, Kamdro an Ankou, miz Meur 1933. J'ai attendu longtemps avant de faire imprimer ces notes-ci. J'appréhendais de les reprendre. Peut-être est-ce encore trop tôt de les publier. Peut-être contiennent-elles des choses que je ne devrais pas dire. Mes compagnons de guerre me jugeront. Quoi qu'il en soit, il ne faut pas que le lecteur s'attende à y trouver des choses extraordinaires. Je les ai écrites au jour le jour, où je me trouvais, sans autre motif que celui de décharger mon cœur et de laisser à mes enfants une preuve de cette vie misérable que nous avons menée pendant si longtemps. Je dirai ici, sans détour, ce que j'ai vu, ce que j'ai entendu, ce que j'ai pensé.